Kui me eelnevas videos vaatasime, kuidas me saame lisada YouTube'i videot läbi video otsimise, siis nüüd vaatame, kuidas me saame lisada läbi YouTube'i poolt pakutava koodi. Lähen taas sektsiooni 8, valin siit lisavahend Page, panen pealkirja video YouTube koodiga, kirjeldus ja seejärel lehesisu. Nüüd ma lähen taas jällegi YouTube'i keskkonda, valin välja siit mõne olemasoleva video, alustan selle maha mängimist, klikin pausi peale, seejärel klikin nupul jaga, omakorda manusta ja kopeerin selle koodi siit, mis algab ja lõpeb if. Frame sõnaga. Lähen nüüd uuesti Moodlisse. Content sektsioonis olles klikin HTML nupul ja kleebin siia eelnevalt kopeeritud koodi. Seejärel uuenda. Selliselt ma saan siis lisada sama video YouTube'i koodi kopeerimisega. Vastupidiselt siis eelnevale variandile, kus ma sain videot mugavalt otsida. Lisaks sellele võib mainida kohe siin ka võimalust, et kuna tegemist on omaette lehega, siis ma saan siia lisada ka korraga mitu erinevat videot. Üksteise otsa näiteks. Ehk siis avataval lehel kuvatakse teksti ja mitut erinevat videot. Hetkel ma seda ei tee, vaid klikin salvesta. Ja kui ma klikin nüüd video YouTube koodiga, siis ma näen, et avaneb jällegi omaette lehekülg ja ka videot saab maha mängida. Nii et selles mõttes ei ole suurt vahet, millise variandiga me teeme, kas siis koodi kopeerimisega või läbi Moodle'i enda töövahendiga, mis võimaldab meil otse YouTube'ist otsida. Siiski, kui tegemist on peidetud videoga, siis on vast koodi kopeerimine lihtsam sellepärast, et meil on vähem tööd. Kui on aga tegemist avaliku videoga, siis me võime rahumeeli juba seda otsida kohe Moodle'i keskkonnast lahkumata.